des signes. Oh, mes moments blancs de l'année. Moi, des blancs unanimes, des blancs comme neigés. Blancs des jardins et des vergers, blancs des cygnes, blancs unanimes. C'est le mois où les cygnes ont l'air en fleurs, tout extasiés comme des cerisiers. On dirait des premières communiantes, cœur virginal qui se pose moins qu'elles n'effleurent. Et l'eau du canal leur est un calme reposoir, paré des linges de la lune et de vertes plantes. Même la nuit reste blanche comme un parloir, grâce à la complicité des cygnes. On dirait des communiantes du matin, dans un enchaloir de mousseline. Et l'air a l'air divin. Lune repose sur l'eau, aux secrètes analogies. Le style aussi a un halo. La lune aussi cache un visage, comme le style. Les cygnes communient, pour que la lune ajoute à leur blancheur un signe. Première communion des cygnes, durant les nuits de mai. Oh mai, moment blanc de l'année. Tout est parallèle, tous en dimanche. Les cerisiers font des groupes de robes blanches. C'est la première communion des arbres. Les cygnes ont ouvert leur aile en forme de harpe de Lohengrin ou musique d'argent. Oh, mais moment blanc de l'année, symphonie en blanc, toute blancheur, lune après lune. Même la nuit reste éclairée grâce à la lune qui chemine en falbala de mousseline. Est-ce la première communion de la lune? Oh, mais moment blanc de l'année. Oh, mais moi des blancs propagés, blancs des âmes et des vergers, blancs des cygnes, blancs unanimes. Ah, cet exemple édifiant des cygnes sur les canaux qui sont vacants de tout reflet des joies humaines. Toi, sois meilleur en abdiquant. Les cygnes se résignent. Les cygnes n'ont lutté qu'à peine contre la brume qui se tisse, brouillard opaque et sans nul interstice. Beaux cygnes qu'un instant leur pur éclat atteste, ils ont voulu déchirer le brouillard avec leur souffle cou, instinctif comme des gestes. Mais le brouillard, le vent et l'effet doux, comme les nénuphars, au signe d'accord avec le décor, soufflent leur bec un peu rose encore, comme un œillet qui commence à s'effeuiller. Car le brouillard l'emporte, et tout se décolore. Les cygnes sont vaincus. C'est comme un archipel de ouates qui se fondent. Avec la brume, ils se confondent. Ils sont déjà comme s'ils n'étaient plus, et presque à l'unisson de la toute pâleur. Les cygnes ont tué, et honte alors dans tout ce blanc, de leur bec rose encore, dernier fleurs, qui lentement se fanent. Ils se sont jugés trop profanes en ces blancheurs de cloître et de renoncement. La nuit montait comme une église, avec ses murs de brume blanche. Les nénuphars étaient de petites sœurs grises, dont le cornet était son dimanche. Alors les cygnes dont le bec rose survivait, un peu anormal, si pas sacrilège, l'ont enfoui dans leur duvet, aux roses de Noël disparues en la neige. Ainsi font les cygnes par délicatesse pour les nénuphars, cependant que triomphe le brouillard et que la lune, au ciel, comme une lampe, baisse.
cygne blanc. C'est une âme peut-être habillée en oiseau. Une première communiante aboutit à être cet oiseau sur l'eau, parce qu'il mourut avec sa robe blanche le soir même de l'hostie. Et la voilà pour toute une autre vie à se continuer en blanc, à être cet oiseau qui est toujours sans dimanche. Car il y a des premières communiantes à qui le bleu de l'encens a donné le désir immédiat du ciel, vierges impatientes d'un Dieu plus réel et qui meurent de voir finir ce jour de noces. Elle ne pourrait plus vivre avec des toilettes profanes. Le laisser mort dès qu'il se fane. Se continuer dans ces blancheurs de givre. Jésus les exauce, et leur âme en allée habite un cygne blanc, oiseau trop discret pour qu'elle s'en souvienne, oiseau si ressemblant à la rave d'un jour, désormais quotidienne. Des beaux cygnes immaculés rêvent d'avoir la coupe du roi de Thulé. Dans le vieux canal qui les porte, nostalgiques, ils vont. La coupe de l'amour fidèle, peut-être gît-elle en cette eau morte. Pour la trouver, plongée jusqu'au fond. Des beaux cygnes immaculés rêvent d'avoir la coupe du roi de Thulé. Ce n'est pas dans la mer en vacarme que le vieux roi jette la coupe, si boire de ses larmes. Les beaux cygnes s'attroupent. Si c'était ici. Le sel des pleurs est amer. Amer aussi. Ils vont se croire sur la mer. Les beaux cygnes immaculés cherchent dans le canal la coupe de Thulé. Les cygnes blancs vont et viennent sur les canaux, comme des moines dans un préau. Ils ont vraiment un plumage qui s'unifie et livré de fracs blancs et doux, de la couleur du badigeon des sacristies. L'eau morte a le calme d'un cloître. Les cygnes allant et venant, indifférents à tout, n'ont souci que de voir dans l'eau, comme dans un miroir, leur blancheur croître. Un canal d'or s'enluminant, d'images multiples, comme une vieille Bible. Les cygnes, s'isolent, se dispersent, sans souci des reflets qui, dans l'eau, sont inverses. Chacun n'est attentif qu'à se considérer soi-même. C'est comme une autre soi dans l'eau. L'eau s'est plissée en un halo dont il est le captif. Comme il s'apparaît blême, et dans quel recul, il est bien celui qui renonce. L'eau se fonce, et peu à peu dans ce miroir il devient nul. Ô beau cygne qui s'ingénie à être doux, comme des moines loin du bruit, et qui, pour le salut du monde, chaque nuit, sous les espèces des étoiles communient. Les cygnes dans le soir ont soudain déplié leurs ailes, parmi l'eau qu'un clair de lune moire. On y sent se lever un frisson qui va croître, comme le long du feuillage des peupliers. Frisson pareil à ceux d'un grand vent dans les arbres.
C'est comme une musique en pleurs d'être charnel. Musique d'une harpe qui serait une aile, car les ailes de cygne ont la forme des harpes. Ces harpes tout à coup ont déchiré la brume. Les nénuphars lèvent leur voile de béguine. Tout se recueille. Tu écoutes les beaux cygnes qui dressent sur l'eau morte un arpège de plumes. Concert nocturne où, seul, je m'arrête de vivre. Ah, ces harpes de la musique du silence, dont on ne sait si elle est morte ou recommence. Et mon cœur s'est gelé dans ces harpes de givre. La flotte des heureux cygnes appareillait. Un grand crayon chemin a déchiré la trame du silence. Un grand cri presque humain. Un nouveau cri s'élance. On dirait qu'un des beaux cygnes va s'effeuiller. C'était le plus beau, le plus calme. Tout à coup le voici, fiévreux, transi. Il s'enfle comme une flamme. Il s'effare. Il a des bonds de moribond qui veut sortir de son lit. L'eau du canal s'éraille. Les cygnes se lèvent des feuilles, et même, semble-t-il, son duvet empâli. Le cri maintenant se module. C'est moins un cri qu'un hymne extasié. Le son s'éteint dans le gosier, comme si c'était son aile à présent qui chantait, telle une grande harpe en tuile. Le cygne chante. Ah, cette voix qu'on attendait, faible comme une absente, qui revient mourir au pays. Qui va mourir? Quelle âme est en peine? Les cygnes tout autour songent au soir de l'agonie, où ce sera leur tour de se chanter avec cette voix presque humaine. Le cygne chante, encore un peu à voix diminuante. C'est déjà comme un râle. Son duvet blanc se roidit, et, quoique blond, semble plus pâle. Et tout se refroidit, et c'est le froid du vent du nord, et on n'entend pas assez la mort. De l'eau morte, certains soirs, vibrent de cantilène. Ah, les flûtes, aux trous d'ombre, des longs roseaux. Les cygnes, le soir, ils modulent leur peine. Musique en blanc et noir, éparse au fil des eaux. Mais où le blanc domine à telle heure opportune, où l'on voit tout à coup intervenir la lune. Par peur que la blancheur ne soit humiliée, les cygnes vont faiblir. Elle est leur alliée. Mais, combattant le trop d'influence du soir, elle descend dans l'eau dont elle est coutumière. Mais, sur les flûtes des roseaux, on peut la voir, appliquer en rêvant ses lèvres de lumière.